Республикӑра пурӑнакансем мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ? Кун пирки пӗтӗмпех Чӑваш Енре социаллӑ портал сайтӗнче пӗлме май пур. Ӑна 4 ҫул каялла йӗркеленӗ. Халӗ унпа ҫулсерен 300 пин ҫын усӑ курать. Чӑваш Енри социаллӑ портал сайтне нумай пулмасть ҫӗнетнӗ. Халӗ унта республикӑри хӳтлӗх пайӗсемпе тӗрлӗ пулӑшу центрӗсем ҫинчен чылай усӑллӑ информаци пӗлме пулать. Учреждени мӗнле ӗҫлесе пырать, кам ертсе пырать ӑна, мӗнле адреспа вӑл вырнаҫнӑ. Районсенче хӳтлӗх пайӗсем мӗнле ӗҫлесе пыраҫҫӗ, мӗнле пулӑшу мелӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак информацине пӗлме пулать. Субсиди е пӗр-пӗр тӳлев валли мӗнле документ пухмалла, ӑна ӑҫта пырса памалла тата ытти ыйтусене килтен тухмасӑрах интернет урлӑ специалистсенчен хурав илме пулать. Унсӑр пуҫне сайтра ятарласа хатӗрленӗ социаллӑ калькулятор пур. Унта ҫемье е уйрӑм ҫын патшалӑх тивӗҫтерекен мӗнле ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултарнине пӗлме ҫӑмӑл. Социальный портал Чувашии сайт ҫине кӗретпӗр. Сылтӑм енче ҫакӑнта социальные учреждения Чувашии пур. Кунта вара пӗтӗм пулӑшу мелӗсемпе паллаштарнӑ. Сусӑрсем валли те, нумай ачаллӑ ҫемьесем валли те, аслӑ ӑрури ҫынсем валли те, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесем валли те. Сайта телефон урлӑ та ҫӑмӑллӑнах кӗме пулать. Унпа усӑ куракансен шучӗ халӗ ӳссе пырать. Ҫак портал сайтне кӗрсе эпӗ тӳрех унӑн уссине туса илтӗм. Унта эпӗ ята ҫырмасӑрах хамӑн даннӑйсене кӗртсе мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарнине пӗлетӗп. Социаллӑ калькуляторпа усӑ курса коммуналлӑ тӑкаксене саплаштарма паракан субсиди пирки те, ытти ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен те пӗлме ансат. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.